Кешнашка яхар зудчунна хьарам дуй? Цу хаттарехь Ӏелам нах кхаа декъехь бу. Дуьххьарлера декъехь болчара боху, зударшна кешнашка бахар хьарам ду. Цара далил даьлла долу хьадис Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьадис ду. АллахӀ Дала неӀалт аьлла Ӏадат лаьцна кешнашка лелаш болу зударшна, оцу кешнашках маьждигаш лаьцна болу зударшна. Дуьххьарлера декъехь болчара боху, зудчунна хьарам ду кешнашка яхар. ШолгӀа декъехь болчара боху, зударшна кешнашка бахар карахӀат ду, нежелательно ду, ай дика дац. КхоалгӀа декъехь болчара боху, иза аса боху, оцу ойланна тӀехь со ву, зудчунна кешнашка яха мегар ду, бехкамаш санна. Цуьнан шен бехкамаш бу. Дуьххьарлера бехкам, и арайолчу хенахь шарӀ хьиджаб царна хила еза. ШолгӀа, и кешнашка йоьдучу хенахь, ялар эхарчийн дагадатар дуьхьа йоьдуш хила еза. КхоалгӀа, оцу беллачарна доӀа дар дуьхьа яха еза. ДоьалгӀа, и арайолчу хенахь, стигале боьлхучу хенахь яха мегар дац цунна. И стигале боьлхучу хенахь цара царна кешнашка яха мегар дац зудчунна. И зуда араялахь, хӀокху биъ бехкаман царна цунна кешнашка яха мегар ду, хӀумма а дац. ХӀара мнение дукхахболу Ӏелимаш наха толаш мнение ю хӀара, оцу тӀехь со ву. Зудчунна кешнашка яха мегар хилар цхьа бехкамаш царна. Дуьххьарлера и мегаш хилар вай далил, Ӏайшат, АллахӀ реза хила цунна, цхьа дийнахь Пайхамаре хаьттинера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я РасулаллахӀ, зудчо кешнашка яхча хӀун ала деза?» аьлла. Пайхамара цуьнга элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ахь ала: „Ассаламу Ӏалайкум, хӀай кешнийн охӀлу. Шу тхол хьалха делла, тхо шуна тӀаьхьадахка дезаш ду“, ала ахь». ШолгӀа хьадисехь аьлла: «Дала къинхетам бойла тхол хьалха беллачарах, тӀаьхьадаха дезаш долуш тхох, ладогӀалахь». Кешнашка яхар хьарам хиллехь зудчунна, Ӏайшатин Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и доӀа Ӏамийна хир дацара хьуна. Ша билгалдан дезаш долу хӀума шен хенахь билгал а ца деш тӀаьхьататтар, иза мегаш дац хьуна. И хьарам хиллехьара, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшатин оцу меттехь билгалдина хир дара хьуна. Ша билгалде дезаш долу хӀума шен хенахь билгал а ца деш тӀаьхьататтар, иза мегаш дац. Пайхамар и тӀаьхьатоттур дацара. ШолгӀа далил. Иштта Сахьихьайн чохь сецна ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавоьдуш волуш цхьана дийнахь, кешнашкахь охьахиъна цхьа зуда яра йоьлхуш. Пайхамара цуьнга элира: «Делах кхерахь, собаре хилахь», – аьлла. Оцу зудчо Пайхамаре элира: «ДӀавалахь, Ӏадитахь ша, шега кхаьчча бала ца кхаьчча хьоьга», – аьлла. Цул тӀаьхьа оцу зудчуьнга дийцинчу хенахь, шега аьлларг дӀавалахь, ша Ӏадитахь аьлларг Пайхамар вара хьуна аьллачу хенахь, Пайхамар хӀусаме яхара и зуда, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу зудчо дуьйцу. Ша Пайхамар хӀусаме яханчу хенахь, цуьнан хӀусамгонтахьа цхьа а гӀарол ца гира шена. Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, иза зудчунна хьехар дира: «Собар а, бала кхаьчча цуьнан юьххьехь хила дезаш ду хьуна», – аьлла. Собар царна хьехам бира Пайхамар, Ӏалайхиссалам. Оцу кешнашкахь Ӏаш зудчунна хьарам хиллехьара, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу зудчунна оццехь билгалдина хир дара, зудчунна кешнашка яхар хьарам ду аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, собаре хиларца хьехам бира зудчунна. Вай боху, зудчунна кешнашка яхар мегар ду, и эхартан дагадайтар дуьхьа йоьдуш елахь. ТӀаккха шарӀо боху, хьиджаб царна и йоьдуш елахь. Оцу кешнашкахь жехӀилчу нахах санна Дала хьарам динарг цо лелор дацахь. АллахӀ Дала хьарам динарг цу кешнашкахь ца лелийчхьана, стигале араболчу хенахь и ца яхчхьана, шарӀ духар царна хилчхьана, зудчунна кешнашка яха мегар ду. Зудчунна мегар дац, стигале боьлхучу хенахь цара царна и а елла кешнашка яха. ХӀунда кешнашкахь делахь, иза фитан ца хилийтар дуьхьа. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. ХӀокху бехкамаш царна йодахь, зудчунна кешнашка яха мегар ду. Дика хууш верг АллахӀ ву.